E skol ki ex EPB, ex Dependance EPB school, kaminda ku nos hendenan a angelá pa tantu aña pa gobièrnu hasi algu ku e situashon kaminda e skol a bira un ruina, e skol a bira tur tipo di kos. Despues ku e tabata skol el a bira un ruina, el a bira choler house, el a bira kaminda ku nos adiktonan ambulante ta bin hasi nan fechoria, ladronnan ta skonde aki den nan pa echa baina, ladronnan ta us'é tambe komo un pòst pa vigilá kasnan. Awe nos a primintí i nos a kumpli, Minister Otmar Oduber a duna green light pa asina ki nos por. Kuminsá mira lus di dia, kaminda kuminsá mira nan a kuminsá ruim op kaba rònt di e skol i paden. Despues ta bin e fase kaminda ta kuminsá kita e palonan for di e dak. Despues ta bin e fase di e asbèstnan i tiki tiki nos bai mira ku e ruina aki ta bai pasa pa pasado. E abitantenan ta sumamente kontento, tabata un plaser pa mi por a papia ku nan. Tabata un placer tambe pa mira con feliz y contento nan ta cu no solamente e scol ta e ex scol aki nan ta bay disparce pero tambe cu nos a mantene nos palabra y e promesa cu nos a haci cu nos ta bay haci nan feliz y contento pa nan por ta mas trankil den nan cas. Awe nan a cuminsa mira movecion y nan ta hopi contento p'esey. Nos a bin den un partido nobo pa demostra pueblo cu nos ta bay tin e ser humano central como parlamentario representando Aruba completo y muy especialmente di San Nicolas. Saki ta mi meta. Mi meta ta pa scucha pueblo, cumpli cu pueblo y haci e diferencia cu pa añas nos no a sinti na San Nicolas. Mi ta kere San Nicolas merece miho. Nos hendenan na San Nicolas y pariba di brug meresé mihó atenshon, no solamente den parti infrastruktura, pero deporte, den e parti ekonomia. Nos ta mira ku e ekonomia ta morto. Grasia Dios tambe nos por anunsiá awe ku pronto San Nicolas pariba di brug lo tin su propio hotel sinku estreya. Ta tristo pa tende ku awendia ainda tin persona ta pensa ku San Nicolas mester keda un ghost town. Ku frakshon di por den parlamento i por den gobièrnu hamas nos lo laga esaki pasa. It's San Nicolas time, ta ora pa pariba di brug desaroyá, ta ora pa San Nicolas i pariba di brug tambe haña su fair share pa loke ta trata atenshon i ku Alan Howell den parlamento pueblo di pariba di brug Pueblo di San Nicolas por konta ku Alan Howell ta bai hasi diferensia. Esaki ta E Arubiano, bo website.